Tripura hasteni lukurokni jwngjalo mwthaknani no ani asol nasikmung, a sanmungno kaham kwrwngni bisingtwi khlainani bagwino Ama Tripura Sundrini thanio surika. Tangsalo Lok Sabha session ni puilani salo MP wngwi kok narwkna thangwi obo hai kheno saka Tripura hasteni kwcham montri okra eba MP Biplab Kumar Deb. Aboni logi bo teibo saka, Lok Sabha ni MP wngwi obono puila Parliament o phaikha, aboni se swkang Rajya Sabha ni MP chongjakha. Aboni bagwi tabok no kwtal. Bo teibo saka, kwbangma bodolni bwkhaktwi chongjagwi phainai joto MP rokno thansa wngwi samung khlainani bagwi koikha. O uansukmungno twi no samung khlainani hwnwi saka bo. Aboni logi bo teibo saka, Montri bokhorok Narendra Modi ni twi dulmung bai hamkraini haphangno bwskango twlangnaino saka. Amono bini bwkhani uansukmungni saka Lok Sabha ni MP Biplab Kumar Deb. আজকে প্রথম দিন as a Lok Sabha মেম্বার হাউসে এসেছি। স্বাভাবিকভাবে একটা নতুন এক্সপিরিয়েন্স নিজের জীবনে শুরু হয়েছে। আগে রাজ্যসভার এমপি ছিলাম, এখন লোকসভাতে এসেছি। তো অন্যান্য দল থেকে যারা জিতে এসছে, সবাই মিলেমিশে যেন কাজ করতে পারি, সে মানসিকতা আমার মধ্যে আছে। আর মোদীজির নেতৃত্বে বিকাশমুখী সরকারকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়া আর ত্রিপুরার মানুষের সমস্যা নিয়ে হাউসে ওঠানো এবং সেই কাজগুলো করানো, সেটাই আমার মূল দায়িত্ব। আর আমি মা ত্রিপুরেশ্বরীর কাছে প্রার্থনা করি, সেই দায়িত্ব যাতে আমি নিষ্ঠার সঙ্গে পালন করি। Bureau Report, Kokkhorang.